birta arju-iktha, pini birta thanbangpi neli Monjir Rongpipi. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arjupon-iktha. Ningkan 100 plengdet ta number 2 Disama arat atum kesung pen jokjelang. Risakhidi Jang-et Langso tovar chekok along thedung sanghan kachojor akulat mate daily market nangpivek tha pu kachoningripon. Koilamati Dhoniram Ingti arong tovar kepangthai. Birta angkungpi arju-ikdet aphi puthot birta angton pen chepajirmi damsinang. Lumbajong constituency keparlo number 2 Disama ahavar arat atum ningkan 100 pardet aphi sitame telong pensi hithi borha, school college keso ke-un-e le chepon sitame telong parponsi cheponbom nanglang nonpu arni ta. Labangso akesung pen jokpon nangji pu Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum sitame mathaponlo lapen RCC adolong sita kimrangponbomlo. Bonta isi kemanghumeme alam abangke ningkan 5 pleng-et aphi sitame adolong abangke kim patangponpedet amatsi rat aphan apharmanlo pu pachonghong nak asonsi mandetlo. Rat atum sitame lapuson akesung pen jokponpereklo puta rat atum pen ning ke-oi alamthe nangchepaklangdun rinti. Prapjin pen labangso akesung pen kepajokponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey lapen thu MLA Bidya Sing Engleng atum sitame labangso adolong abang kekim patangpon serakji aphan sai keklem ardi piponvek tha puta Disama arat atum kachoningri padopon. Puthot rat atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan kerap kachohangponthu non barla apor langthe langpleng ahut labangso alangroi kekap-iji aphan prapjin pen memuchot atelong nangpiponvek tha puta Disama arat atum choningriponthu. Diphu pen birta pangdakpon Elvin Timung, News 24 Karbi Anglong. Lakha 25 Nilip MAC constituency angkang Koilamati ahithi pen kilometer 8 sose kahelo lapen Bogijan ahithi pen kilometer 15 sose ajak keding akahelo adim along prapjin pen sanghan kejorji aboha mate daily market ahem nangpivek tha pu Nilip local MAC Pobitro Rongpi aphan sanghan kachojor asarpimar atum choningri hangjo. Lasonsi choningriponthu. La non kevangji MAC kilik aphrang aphrang le nangpipon asonte netum kadokave arlong pira Jang-et Langso pen chenglok Risakhidi polling angkang arat anke mo apor ahut sitame nanglitum along nangcherapdunthupo lapen ning nang-ingsampikpo puta hadak arat atum pherangke athengno nangpachinidun. Lasonsi pherangke pen karjubom ahut anuttin kaningjepon sitame kulat ahem nangkekimpiponvek nangpo pu mekkri boring an Karbi Anglong kethe keding manpeng kedo CEM, EM, MP, MLA anparta MAC Pobitro Rongpi aphan choningri alamthe ningje rinti. Nilip pen birta pangdakpon Anilson Rongphar, News 24 Karbi Anglong. Tovar kacheleng kemesen kave ajoine penta ajo phirlose kachelang kedam kevang ahut kesung chetonglok ta thek pusi laso akesung pen kepajokji abidi Jakhong niphai 15 arni adap porphai 8 pen chengsi arni kangsam porphai 5 an don 50 arat pen idon pen inut cherap chetoponsi tovar bap kepan langbung along longle sangti ke-or lapen kepacheklam haihui klemponlo. Kasomari Presbyterian Church adung pen kahelo kilometer 5 Rongbin Langsun athoi asan chom lapen Mukak Langso alangsun along an lengthorlo. Labangso atovar ke kaiketa kacheleng chemetme. Karbi Anglong Autonomous Council aphan kaiketa mentusi kemesen avarsai nangpaliji ma pu chonghongkok ke chokche methang atovar methang pen un an klemponlote mesenpo puta labangso amei along chethanpon. Laso asai keklem along han iphule dorchit rat asai keklem Jiren Ingti cherapdun rat penta chorodun thulo pusi Tenzing Ingti, Daniel Bey lapen Singnot Timung atum pherangke athengno nangchethandun. Nilip pen birta pangdakpon Anilson Rongphar, News 24 Karbi Anglong. Dak Dhoniram Ingti arong. Lapu Langsun mate Mukak Langsun pu athoi aklam kedo atum, itum pini don 40 armu atum itum chingrumsi rat akam asai klem ponlo, tovar kepan ali chepangthir itum deng ponlo. Nelitum kadokave itum kachingrumpet nangji pulo sitame itum chingrum-et elang, sitame pini itum bang 40 bang itum chingrum ponlo, labangso asai kedeng pon, kepan kepangthir asai itum deng ponlo. Si pini itum kadokave aphan itum pachini-o mo ave, sitame akero kepi kangtung lahenlo, itum asar kachinghon nailo, Jiren Ingti alangli sitame itum pini asai along sitame alangli ning kemenei pen nangchipidun, pini asai along itum kechoji aphan alangli han kole nangchipidunlo, alangliphan suri suri akardom pilo, itum pini dak Dhoniram Ingti arong amekar do-an atum pen, lapen mekar do-an pen itum kachingrum arat atum an pen alangliphan tame akero pilo. Lapen ason thaksi labangso ali lake itum dak Inglong Ingpi asai lo, mate lapu Inglong asai nathu isi Mukak Langsun pu ke-ir do, Langsun along tame labangso tovar pensi dambom chelengbomlo. Kumin 2001 kum chung atir kum tir lama kongthar siam khan ya. Furte ni abang khan kongte lo hnim chak em em abang khan in hemi tifai hna te kan thoka. Hei hei veng chungah hianin in 45 bawr vel lai chhungkua kan nei. Chumi chu kan hnatlang a, hei zing atang khan tun chawhnu tel lamah hian kan la thawk zo lo vang khan kan la thawk chhunzawm zel a. Tin hemi kawng hi helai veng chhung kawng pawimawh tak a nih avangin, tin helai biakin te Baptist Kohhran a awm a. Chumi kalkawng te a ni a, tin veng chhung kalpawhna kawng te a nih avang khan zan te kal a ngai a, chhun eng chauh a ni lo avang khanin kawng te hnim chak em em avang khanin a lo awm a. Chuang chuanin veng chhung ti khan kan kal khawm a ti khan hnatlanna te kan nei a. Chuang chuanin lungrual takin te hei kan thawk zel chu a ni a. A lawmawm hle a, hemi hi kan ti mai mai ni lo a. Hemi helam tlang lamah hianin lui pakhat Karbi hming chuanin Langsun kan ti a, chumi Langsun hming chu Mukak Langso kan ti a. Chumi ah hianin entu mi chi hrang hrang veng atang khan, veng pawn atang khan mikhual te an rawn kal nasa a. Chumi kawng chu tifai te a ngai a, tifai lo chuanin hnim chak em em vang khanin fur ah chuanin kal vel te a buaithlak a. Tin diak lai te engemaw senti vel kan ti a, hemi balu leh lung te kan dah a, chutiang hnatlang a rem ang angin kan siam a, chutiang vel chu vawiin ah hianin kan thawk a ni. Tin hemi kan ei leh in atan sa. Pini abirta ke la-an si kangton pon iklo, dome thakme, kardom.